Ikon Yesus dodong aku sahala kuliludo rapon Yesus boya mona dalumu suinaro dan mati alam di sini Tuhan Yesus kau bagi saiki hutonoku Yesus olo aku namai ikon Yesus dodong aku molomar sitanona tu ibana hutinggalon nasana pasoratan dan mati alam di sini Tuhan Yesus kau bagi saiki hutonoku Yesus ono aku namai ikon Yesus dodong aku molona tarujuna Tuhan Yesus dobar mona di bangunan dohota dan mati alam di sini Tuhan Yesus kau bagi saiki hutonoku Yesus ono aku namai ikon Yesus dodong aku molo ikon matea holan muda itu aku golong waktu yang mati alam di sini Tuhan Yesus kau bagi saiki hutonoku Yesus ono aku namai saiki hutonoku Yesus ono aku namai
tapasonang ma rohata tapay hutihuk ma acara berengotan non din fokus tay hamu akadongan saha porsiaon saunari masuk mahita tu ulaon nahohom pai hutihut si taunon nitu hatai di duluk Golgata humokop jolma perdusa alani tapahibul jala tapatuduk marohata pai hutihut si taunon nitu hatai martangiang nahohom mahita di bagasan rohata. Amin. Mare dehita sian nomor 76 ayat sada. Natamado biru-biru nauk tarbunui majalo hagugoon dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliateon hasangapon dohot puji-pujian amen. Tung ise manuaik porsea di jamitanami jala tangan ni jahuba tung ise manauk tumadasa ay sibur do ibana tubu songot tubur dia dopan ni buhina jala songot tunas yatano nama hiyang dangadong hinauli ni rupana manang hamuliaonna iya huidahami ibana dangadong rupana ubay si halomohonoton ibana diliai jala dipasiding jolma do ibana bawa nasomal mangae pardangola dohot sahit ibana pola ditabunihon halak buhina maradopon ibana di bahen liana jadi dang pola hurajumi hami ibana tongodo akasahita di usung ibana jalaka pardangolata di porsan alayang gorohata madok debatado mamicang mamukul dohot pasipal ibana HP alani pangalau siota ibana tartulang binahen ni hajahatota ibana mabugang ape tu ibana picak-picang perhitian ni hasonangata jala binahen ni bugang na malum ita hilala luhut dohita lilu songo biru-biru ganup masih tordong dalam nabi alai hajahaton nihita sudi dihonah jahu batu ibana dipasipal pe ibana say manaudo angko ibana dang manang makuling pamanganna
songo biru-biru ro ibana na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom marado pojolma si gusting ibana. Tung na so dibuka do pamanganna. Mare dehita nomor 84 ayat sada. Laho sial ladangna manogi honibana di sorona sida masahalak si Simon sian kirene do guarna tuibana madi papor saton hau parsilangi paihut Yesus mangihut tonibana torop do halak nanga kaburu-buru nama nangisi jala mengadungi ibana. Jadi didopakon Yesus mana sida nin nama hamua kaburu Jerusalem unang maau tangisi hamu dirimu na dohot anakomu nama aina Roma akari sogut dohonon nama risi martua ma akanahol akaina na sodung tubuan jalana sodung panarusan. Dia ma pukau ni halak madok tua kaduluk tinggangi mahami doho tua kator huku pihami ai molo songonon pabahen nasida tuhau narata matagamon masa tuhau naung masak mare dehita nomor 80 ayat 3. Alai ditogi hodope dua halak nari parjahat si pamateon rap dohot ibana asaduk sahak nasida tu duluk-duluk na margoar partakurahan di parsilakom maibana disirap dohot akka parjahati nasada tu siamunna
nasadanari tu si habirangna. Jadi didok Yesus ma ale amang marpamuati marohammi dan nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidai laho marbagi ulusna majoput nasinurat manasida alai di surat silatus masada buah-buah di palohot maitu hawi odo hatana Yesus halak Nasaret raja ni Yahudi. Jadi torok majahudi nama jaha buah-buai ai jonok tuhutai do hapa jalan ni Yesus. Jala tarsurat doi di hata Heber, di hata Rom, dohok di hata Junani. Dungi di dok situan ya ke Yahudi ma tusilatus. Unak surati raja ni Yahudi. Alai nani dok naiman yang. Ahu do raja ni Yahudi. Dungi dia lusi silatus ma. Nahu surati nauk sinurat doi. Marede hita nomor 26 ayat 7. Alai dileai akka nama mulusi ibana. Akka dipailengeleng ulu nama dok. Ho nama ngaluhai joroi jalan apa jong jokoca di bagasa tuluari. Palua dirim molo natutuhu anak ni debata. Mi jurmahosian hau pinar silangi. Sumatu sido pangaleain ya kasituan ni malim si boto surat dohot situan ni bangsoi ai didok be yana asing di palua dirina sotar paluasa raja ni Israel do ibana atong mijur maibana sian hau pinor silangi asa porsea hami di ibana naung dihaposi de bata atong ima palua honibanan waing mololomo rohana ainin nado anak ni debata doau laut congonido pangaliai ni panamuni narap dipersilak kodohot ibana aida ada Kristus iho palua madirim nak kami atong alai dia lusidongan na ibana dipicang ma nin nama dang dihabiari ho HP bata atik peraponau hupita uhum nati gordo natuhita aita jalo do upani pabahenata alayang goibana dang adong diula na soture laos nin nama oh Yesus ingo tau ia duk sahat to tuhara jaumi gabi ninna Yesus mamadok ibana situtu do hata kotuho sadario do horap do tau di paradaiso marede hita nomor 20 sia ayat sada.
sosniari rodi pukul tolu hulum masa dok tanui alai tar di pukul tolu dipangyar Yesus masuarana dianggukom ma ale debataku boa satuk tadi konomuau Eli Eli lama sabaktanei alai ubegi nina nadiba si anak kana jongjong disi nama Josi Elia do jadi dong diboto Yesus naung marujuk saluhukna asa jupang natar surati nin nama mauas au jadi adong madisi isian ni tuak na asom jadi dibutongin asida malimut tu bagasan tuak na asomi dipalohot ma itu sada tolong laho manurdukon tu pamanganna jadi dung dicalo Yesus na asomi nin nama nunga marujung dungi dipauduk mauluna pasahato todina dungi marsuara nagogo ma Yesus nin nama amang tu bagasa tangamu mahu pasahato diku jadi dung didohi tosma hosana tapahohom maruhata martangiang mahita di bagasan rohata be jongjong mahita sudi Hodul mahita marede hita sian nomor 337 ayat 3 tambah 5.
Laos dina sato kini maribak mahire-hire na di bagas joro sian gijang rodi tutoru dongi humuttal matanui marigat madohotak ke batu mamak mukap ma akatanoman dungi hehe madaging ni torop na badia akan namodom disi gaberuar mana sida sian akatanomani jadi dukehe Yesus rodo nasida tu hutan nabadiai pataridahon nasida tu torop halak alai dung diida iduk ni soldadui rabdoho takadonganna najumaga Yesus laloi rodiakana masai mabiar situtu manasida nin nama tutu doon anak ni debata jadi sudena toropi namar luhut maniodur masih topuk adorana marnida namasai laos mula ma maredehita nomor 22 ayat sada. Alai adong madisi torop buru-buru nama natap-natap madau-dau ima akanong mangihuton Yesus yan Galilea pature-turehon ibana ala tongon ari parhobasan ni pesta na balga naing maunang dihaw pinorsilang akabakke di ari sabati ala nii dipangidwa ka Jahudi matusilatus asa disuruh na mga rosak hay nasida jala di paijur gabe Roma aka soldadui dirosak mahay ni naparjului songonido donganna naraptar silang doho Yesus alai duksaha nasida tu Yesus diida ma nauksanga mate ibana gabedang dirosak be hay-hayna alai ditulakkon masada si anak kasoldadui mamudi-mudina tuadorani Yesus jadi manigor puas masiani mudar mardongan aik namar nida saido nama katidakoni jala sitongdo nahina tidakon nai ibana do boto sitong ninani do nai asang giat do hotamu porsea ay nama sadoi asa jupang natar surati nama dok dang jadi ponggolon holi-holina duksal pui dipangido si Joseph nasian Arimatea matusilatus paijuronna bakkeni Yesus sisian ni Yesus do ibana alai marsibuni do ala ni biarna midak ka Jahudi jadi diului silatus mai dungi Roma ibana di paijur ma bakena alai Roma nang si Nikodemus ima naong Roma nopo Yesus borngin na julu dibuan mamir namar saur aloe arga 100 hati dungi dibuat ma bakeni Yesus dibaluti ma tu dagangan rabdoho nahus cuci mangihuton adat pananomon ni Jahudi alai adong ma mardonokon hapa jalani sada porlak jala di bagasan porlahi adok sada tanoman nai baru
nasodung hapiahan ni manang ise dope. Asatu sinama di pihak kondasida Yesus siala ari parhubasan ni Jahudi ai jonok do tanomani. Marede hita sian nomor 86 ayat 1-2. hata noeng masuk mahita tu ulaun nabadia aka nabui mangaton perpadanan nabadia ima aka naung makatidakon haporsyaon manang malua jala naso hona RPP lani dihamu ruas nitu hata talumowi tu akka yana kota naso malua dope dang bui dope mangaton perpadanan nabadia atong taparadema rohata urian itu hata diari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion udutatama tu ulaun nabadia hobar tu natinonahon ni Tuhan Yesus tu akasisyanna adorang so ditakup ibana ulaun nabadia ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesaan ni dosa do badan nai baru taringo tu hanguluan nasora sudah mared de mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna doho roha muna marhite-hite Kristus Yesus amen martangiang mahita ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupa kami non parpadanan na badiyay lehom matod di parbadia tu ganup hami
asa ditubuhon haporsion na mangulu di hami. Asa postitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na mahokop pami. Pargogoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsion na mangului. Say taiti rohanami. Asa lamalungun hami tubanua gijang. Asa say masihol hami, pay maimahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang maju molo. Manang natau hita marulaw na badiya. Asa unang hona manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha. Jalan na manolsoli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsea dihasesan ni dosa. Na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Ale akan nadohot marulaw na badiya. Unang bedioloy sibolis. Unang bedidat dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siya ni. Tung gotapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mula mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatakasi majolo rohatabe jala alusi hamu ma suku-suku non jongjong mahamu saluhutna. Di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum dot ala ni pangalosim dipatik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo na marsak do roham ala dosami jala dipangido roham neng malua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhod pardosa ibana nang mate do mula mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham. Late ni roha do hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardinggan do halak na mangarsaiho. Jala olo doho manesa dosa ni dongamu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Atong tapau bema rohata tap topoti ma sude dosata yuto kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alak pardosa gudang dohami ay jot-jot pulau si hami patikmu. Tamado hona uhum mu hami noaing do sogot. Molo balosom mu tuhami. Hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni gudang ni asi do olong ni roham. Do ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni mehom mu humokop hami.
alani i ubain nahum hami mangidu tuho asi maroham dihami sei jalo mahami sei sesa masudi dosa nami jaleto di parbadia tuhami asa margugu hami mangalon nasa dosa do mangulahon nahobar tulomo ni roham saleleng di tanood do pehami. Amin. Atong hamuaka na manopoti dosa muna. Jalan na mahuas di asin ni rohani debata. Sesa matuhamu na hinaporsyam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti guar ni debata ama. Do anak na Tuhan Yesus Kristus dohotodi parbadia. Amen. Ale ama nami na di banua gidjang. Say pinarbadia ma guarmo. Say Roma harajaon mo. Say sa molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gidjang. Lehom matuhami sa darion hangulua siapari. Sesama dosa nami songot panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiyo tu pangujunan. Palua mahami siya pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dot hagugoon. Rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Hudul mahamu marede mahita. Atong tangihok kamu ma tona ni Tuhan Yesus lao padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornyenai ujud tarjehe ibana didok mamoleate dungi diponggoli mai diparlehom natuak kasisian nahut ma didok jalo hamuma jalapangan ma dagi kudui nan nilehot tuhamatean humokok hamu baik kamu ma sohoni baik parningotam huna diau jaladung sun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma moliate dungidok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan ne baru maun marhite-hite mudargu nan yusehon humokok hamu bain hasesaan ni dosa sebaik kamu ma songoni baik parningotam muna diau. Atong romahamu nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata.
marede mahita. Sai
Nasora sudah. Ulah mampu di bagasan damai. Tidak mau
Tagatia deta sia bukuede 154. Diganti dari awal. Enggak, diganti 3 selesai 169. Diganti. Udah 3 selesai. Balik lagi. Udah 169 cuma doa. Iya, belum dinyanyiin. Masa? Udah. Sai
selesai nih. Maredesian 154. Marede hita sian ede nomor sia ayat sada laos jongjong mahita saluhuna. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalana sarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku.
jalaunang tu kalupaho dengan nebasana sudina. Ibana domane sadosam sudina, jala ibana pamaluma kasahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labatar rimas jala para si roha godang. Dang dibahe tuhi tanah hobar tu dosata, jala dang dibalotso tuhi tanah hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akana konnado, asini rohani Tuhan debata di akana makabiari ibana. Nungatakas di patuduho debata holong ni rohanei dihita, dinamate Kristus humokopita, uju pardusa do pehita. Atong dalam malua mahita naik siar rimasna, dungga beparpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibahini, say pujion ni pamangaku, dohok rohaku, dohok nasa pabahenaku do Tuhan debata, olat nyon rodi salileng ni lilengna. Amen. Jalohamu mah pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaorho madamena tutodim. Amen. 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 Tuhamu damang dohot dainang naposo bulung remaja mauliatema ninarohaku dakola masih jalanga kita tujulu alai dalan masih jalanga kita rakmadok mahita horas toluhali horas horas horas. Tuhan Yesus memberkati kita.